Cela. Triste.
Büyük artistler gibi. Aga siis... Kui sul on rühma treeni, kas sa seal siis ei tee, et mis ei. Iga? No, mul on 4 koora treenis ja see on liiga palju. Sest mul on üks rühm, kes on SK3, SK2 ainult, nad teevad need SK3 elementid, võistlevad SK2. Ja üks rühm on ka, kõik võistlevad ja meil on no, nii palju tööd, et ma ei saata sinna. Mul on 2 SK1 juhu. Aga üliti iga päev 3 tundi ja SK2 on juhu. Ei, aga päev, kui mina oma koora, ma panen selle koora aega rohkem juhu. Siis ütleme 4 korda, kui panna 5 korda aja ja mis on pikema. Ei, ma ei saa kui loodi tund, kus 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 tund, Ei, no võtan selle otsitava pulga sama, et teised päeva tuua ja... Meil on tarvis esemed korda saada. Ei, no tasapisi ma seal olen kirjutan üles omal, mis meil on.